Tere, mina olen Kristi Saarpuu. Algab logo 13. tund. Tänase tunni teemad on järgmised. Protseduuride kirjutamine protseduuri sisse ja maja protseduuri tegemine. Kõigepealt proovime avada juba salvestatud protseduurid. Selleks oli siis ruut ja kolmnurk, mida me eelnevates tundides tegime. Tuleb liikuda üles sõna fail peale, võta siit load ehk siis lae. Mina olen endal loonud eraldi protseduuride kausta, pannud selle siia dokumentide alla, nii et kui ma siit selle otsin, siis leian kohe protseduuride alt. Ja siin on näha mul siis ruudu protseduur ja kolmnurga tegemine. Vajutan siis ühe peale neist, võtan open ehk ava, lähen käsuaknasse, sisestan sõna ruut, panen enter klahvile, tekkis ekraanile ruut. Kuna kolmnurga protseduur asub samas kaustas, siis selleks ei pea ma eraldi minema seda jälle faili alt otsima, vaid proovin kohe siin all kolmnurk sisestada, panen enterile sisestusklahvile ja näen, et mõlemad protseduurid kenasti töötavad. Need on meie maja põhielemendid. Selleks, et nende protseduuride abil luua siis maja protseduur, tuleb minna jälle fail ja võtta edit, ehk siis hakkame looma midagi või siit kaudu saab ka muuta. Siia üles anname siis protseduurile nimeks maja, paneme OK ning nüüd tuleb seda protseduuri hakata looma. Lähen siia to maja ehk siis algus maja protseduur. Siia keskele nüüd tuleb luua need sammud, mis ta kilpkond meil teeb ja kuidas siis lõpeb. Kõigepealt siis paneme paika maja põhiosa, selle aluse, see on siis kujund ruut. Nüüd me teame, et ruut lõppes meil all vasakus nurgas, siis oleks vaja liikuda kõigepealt edasi 100 sammu ruudu küljepikkuses ja katuseks me loome täisnurks võrdkülgse kolmnurga, siis me teame, et pidime eelnevalt keerama kilpkonna suunda paremale 30 kraadi. Ning nüüd ei ole muud, kui anda käsklus, et ole hea, joonista sinna katuseks kolmnurk. Kontrollime veel üle, seejärel hakkan justkui ristist kinni panema, mida küsib, et kas sa tahad salvestada. Me ütleme, et jah, yesile vajutades. Liigume alla käsuaknasse, sisestame sõna maja, panen sisestusklahvile ja näeme, et kenasti maja protseduur meil töötab. Nüüd aga proovime majale lisada akent, korstent ja ust. Need on tuttavad kujundid meil, ristkülikud ja ruut. Selleks siis ma ei soovita hakata maja protseduuris sees neid muutusi tegema. Et ühel hetkel võib lihtsalt kõik segi minna. Siis proovime kujundada need elemendid siin käsuaknas ja hiljem siis kopeerime ehk siis tõstame need maja protseduuri sisse. Aga kuna me oleme siis kilpkonnaga nüüd maja katusel juba, siis oleks hea alustada korsnast. No teades jälle, et kolmnurga küljepikkus oli 100 sammu, siis kõigepealt ma annan talle nüüd kohe käsu, et ole hea, liigu edasi hoopis 30 sammu ja siis keera kohe tagasi vasakule 30 kraadi, sest me praegu oleme ju paremale 30 kraadi, aga tahaks luua sinna täisnurga. Siis ma mõtlen, et pikem korsna külg või see kõrgus tuleks siis näiteks 40 sammu edasi liikudes ning seejärel ma keeran ta suunaga vasakule poole. Ja sinna üles tahame tekitada pisikest ristkülikut. Kuna ta mul on nüüd suunaga juba vasakule, siis ma võtan, et ta läheb korsna alumisest osast edasi natukene ehk siis 7 sammu ja keeraks suuna nüüd üles ehk siis paremale 90 kraadi. Teades juba ristküliku tsüklit, tuleb sisestada nüüd repeat 2 korda ehk siis
ja jätamegi riskiliku väiksemaks küljeks 7 sammu, siis ta peab keerama kindlasti 90 kraadi paremale. Pikemaks küljeks võtame 4 korda pikema ehk siis 28 sammu ning jällegi 90 kraadi paremale. Kui tsükkel on sisestatud, tuleb kontrollida, panna sisestus klahvile ja saimegi siis korstna ülemise osa valmis. Aga nüüd oleks vaja tekitada siiapoole väiksem külg. No ütleme, et ta on poole võrra siis lühem kui see pikem külg. Selleks siis keerame suuna paremale 90 kraadise nurga all ja siit ta oli üle siis 7 sammu, siis tuleb 28 nüüd lahutada meil 7 ära, see on siis edasi liikuda 21 sammu. Laseme tal keerata jälle täisnurga all paremale ehk siis suunaga alla ja panen enterile. No nüüd ta peaks liikuma poole võrra edasi. Pikem külg oli 40, siis järelikult lühem külg on poole võrra 20 sammu. Natukene ta siit üle läks, aga sellest ei ole väga viga, et korsten on igatahes kenasti paigas. Edasi aga oleks vaja liikuda nüüd siia alumise osa peale, aga kindlasti me ei tohiks siia tekitada mingit joonekest. Selleks tõstame ka pliiatsi üles, pen up käsuga ja ma panen, et ta liiguks siis 100 sammu ehk siis 50 siit poole pealt ja 50 veel. Nii et kokku siis 100 sammu allapoole. Nüüd aga peame vaatama kahte olulist asja. Esiteks, et hakkaks taas joonistama, anname käsu siis pen down ehk pliiats alla. Ja teiseks siis me tahame luua siia siis ruudu akna ja jällegi teame ruudutsüklit, mis on repeat 4 korda. Ning nüüd tuleb arvestada, et see ruuduaken ei tuleks allapoole suunas, muidu ta on nii madalal, vaid ülespoole. Siis me ei hakka keerama kilpkonna, vaid me liigume kilpkonnaga tagasi ja võtame siis ruudu külje pikkuseks 25. Et läheks siis tagasi 25 sammu ja seejärel ruudu käsus kindlasti täisnurk tekitada. Panen sisestusklahvile ja väike ruuduaken on ekraanil olemas. Nüüd aga tekitame aknast paremale poole riskiliku ukse. Kindlasti on vaja meil nüüd suunata kilpkonn paremale poole. Selleks siis tuleb hoopis LT 90 kraadi anda talle käsuks. Siis ta peaks liikuma edasi ruudu külje pikkuses 25 sammu. Siis keerab veel kord 90 kraadi ülesse ja liigub jällegi ruudu külje pikkuses 25 sammu üles. Nüüd aga keerame paremale poole täisnurga all ja tõstame pliiatsi hetkeks üles, nii et pen up PU käsuga ja teeme sellise väiksema vahe, et näiteks liigub 12 sammu siit. Nüüd aga jälle olulised momendid, et tuleb pliiats maha panna, pen down ja sisestame riskiliku tegemise käsu. Selleks siis repeat 2 korda ja kõigepealt ta nüüd liigub, tekitab lühema külje, siis peaks keerama pikem külg, lühem ja pikem. Nii et anname talle lühema külje pikkuseks 25 nagu oli aknal, siis ta keerab 90 kraadi ja kuna me oleme siit juba võtnud talt, siin on 30 sammu pikkusega, kokku oli 100, siis siia alla tuleks nüüd 70 sammu, pikem külg ja keerab 90 kraadi. Paneme sisestusklahvile ja tekitasime majale ukse. Edasi võib seda käsuakent siin nüüd natukene suuremaks venitada, et see kõik, mis me nüüd alates sellest maja sisestamisest siia panime, lohistan ehk aktiveerin arvuti hiire abil, hoides vasakut klahvi
all kuni viimase selle märgini, siis võib võtta parema hiireklahviga ja kopeerida sõnaga copy, aga on ka selline variant, kui te nüüd aktiveerite selle kõik siin, ehk teete siniseks, siis klaviatuuril hoiate all Ctrl klahvi ja vajutate C tähele. Nüüd tuleb liikuda siia faili all, ehk siis muuta maja protseduuri, võtta OK, ja peale põhiosade tegemist, paneme Enter klahvile, tuleb nüüd siia kopeerida kõik need korstna, akna ja ukse käsud. Selleks siis hoian Ctrl klahvi all, vajutan V tähele klaviatuuril ja näete, need kõik siin kenasti on olemas. Ei ole muud, kui jälle ristist hakkad kinni panema, ütled, et jah, ole hea, salvesta, siis teeme kilpkonna välja puhtaks ja siia alla siis trükime jälle protseduur maja, panen sisestusklahvile ja saimegi ühe korraga väga ilusa maja ekraanile. Nüüd aga tuleb protseduur salvestada, sest vastasel korral järgmine kord me seda kasutada ei saa. Selleks siis võtame fail, save as ehk siis salvesta nimega. Nüüd ta pakub mulle kohe seda sama protseduuride kausta. Ma olen sellega nõus, aga siia alla tuleb siis anda failile nimeks või dokumendile või protseduurile nimeks maja. Siis vajutan save'ile ehk salvesta. Ning nüüd peaksin ma saama siis kontrollida, et näiteks kui ma vahepeal olen selle programmi kinni pannud, jälle start menüüs selle avanud ja ma tahan seda sama eelnevalt tehtud maja protseduuri kasutada, lähen failile, võtan siit siis lae, load, võtan protseduuride kaustast maja, võtan open ehk ava, lähen sisestusaknasse, trükin siia maja ja näen, et kenasti see protseduur meil töötab. Edasi aga võid ise maja ümbrust kujundada või maja ise täiendada, lisades näiteks sinna aed ümber või teha teerada. Soovin sulle aga julget katsetamist.